Kita akan buka kunci as roda ban depan yang udah lama banget nih nggak dibuka Mas Bro ya, dengan impact drill seperti ini yang harganya itu 100 ribuan Mas Bro. Nah sebelumnya kita pegangin sebelah sononya dengan kunci pas atau kunci Inggris ya, supaya nggak lari-lari. Apakah bisa kebuka Mas Bro? Kita akan buka langsung, kita hidupkan langsung Mas Bro. Wow, bisa Mas Bro. Jadi buat teman-teman yang belum punya, langsung cekot aja Mas Bro. Ini murah meriah untuk keperluan kita buka-buka ban di rumah.